Hun khat lai ah chun, kochuam leh khawtâng in ka la kimang ma ma a. Insung leh khanglai sung â ding ah mi mat thei tak ka la hi. Hinla, ni khat college ah ka lawiluite khat in nil gual lo in a birthday lawm dingin ei chial a. Zia zan ah no khat ka la dop kha ka hinkhua â dingin mun thim hung kipatna ahi tai. Khatvei vak bawl inla, nop la sak lo leh hai kit nan la, ti ah thepna ah chun ka la pûk ta ahi. Zu bep ka hung tawngkhop ta pua. Ganja leh damdawi changte hung ne pan in, a tawp in number 4 tiang ka hung kikâp pan tai. Khamthei khawvel in ka khanglai hinkhua ka la mang zing a. Kochuam leh khanglai sung kipawlkhawmnate ka ngaisak ut ta pua. Khamna thei ding bep buaipi in hinkhua ka la mang zaw ta ahi. Zia kidak um tak hinkhua ka mat hi haisan ka nuam ma ma zing hi. Kisiam thak ah kochuam leh khawtâng ah kimat ka nuam sek. Himaleh, khamthei ka duna'n ei zo zel sek a, thepna'n ka la pûk kit zel sek hi. Ti gual ah hinkhua ka hung mat zing lai ah chun, ka taksa a hung chau ma ma zing ta. Nasa tak ah damlo in, thi mun sual in ka hung um hial ta ahi. Hun kikhial nung hita maleh, ka thagau bêk huk hin ka nuam tak zet ahi. Aw khanglai, zia thu hi ka hil la hiu. Hun chomcha taksa nopsakna dingin, khamna thei khawvel ah hin a la kisubuak him him ki'n. Thagau lam bep hilo in, khawvel lam ah le nimkhiakna lian tak ahi. Khatvei vak bawl mai mai in ti a thepna khan, hinkhua hoi leh pha tak kha, umzia neilo hinkhua, mun thim, kawkhuk thuk tak in ei puilut zaw sek hi. Unau, la khangdawng lai ni'n a hung siamtu he zing in, thilpha hi ding ah hukdam i hi ngal un.